Apaan itu, Bang Ajam? Oh, ini Bra, aku lagi main lato-lato. Hah? Lato-lato? Oh, namanya aneh, Bang Ajam. Ya nggak tahu, Bra. Nah, dari sononya namanya begitu. Aku mah tinggal mainin doang. Cara mainnya gimana, Bang Ajam? Gini, Bra, bola yang satu sama bola yang satu harus diadu biar ngeluarin suara. Oh, diadu keluarin suara. Iya, Bra, mainnya begitu. Oh, mainnya begitu. Ibra mau main ah di rumah. Ah, baru aku jelasin mau main di rumah. Aku intip ah. Hah, kok begitu sih mainnya? Bra, kok mainnya begitu sih? Yang penting bunyi, Bang Ajam.